Emma. Hm? Ah. Nehmen Sie. Man ist immer. Mis on? Kehva olla või? Ei ole. Mitte eriti. Natukene. Tahad, lähme homme kinno? Ei küllä. Küll see paha tuju sulle üle läheb. Iris. Miau. Mis sa teinud oled? No kelle kas sina oled? Sinu. Tule siia. Kus sulle meeldib kõige rohkem siit kõrva tagant? Jaa. Minu lemmikiisu.